Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab kuv Ntxawg Thoj rov los ntsib nej rau hnub no. Peb los sib ntsib nyob rau hnub no yog hnub tim 8 lub 7 hli ntuj xyoo 2020. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muaj me ntsis xov xwm los tham pem pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus caw nej mloog xov xwm tau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li peb paub lawm tias tus kab mob COVID-19 uas tshwm sim nyob rau teb chaws Suav, niaj hnub niam no los nws yeej tseem ua ntu zus kis mus rau txhua txhua lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no, uas yog ntau tshaj 180 lub teb chaws lawm. Yog li ntawd, raws li qhov mus tshiab nyob rau ntawm oo kas a na mais loj los yog WHO tau tawm los hais tias niaj hnub niam no tus kab mob COVID-19 no haj yam yog ib tug kab mob uas txaus ntshai tshaj li thaum nws huam pib muaj lawm thiab. Nws yog ib tug kab mob uas kis tau ntawm ib leeg mus rau coob coob leej uas nyob ncig ib thaj tsam ze ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, muaj ntau li 239 tus tub tshawb fawb tau tawm los tshaj hais tias, vim tias tus kab mob niam no nws txawv tus kab mob uas pib muaj tshwm nyob rau Suav teb, vim nws tuaj yeem kis tau mus deb li ntawm ib tug neeg mus rau ib tug neeg li 10 mev. Yog li ntawd tus kab mob no los kuj yog ib tug kab mob uas nws xam maj pha tha nas pab nws tus kheej mus rau txhua lub sij hawm, thiab kev kho niaj hnub niam no los pom tau hais tias kev muab tshuaj coj los kho tus kab mob no pom tau tias zoo qeeb dua yav tas dhau los, thiab kuj tsis muaj ib lub teb chaws twg uas yuav nrhiav tau ib yam tshuaj los kho tau tus kab mob no yam tus qab hlo. Nws tsuas yog siv tej vaccine los hav xam kom nws zoo zuj zus me ntswb me ntsis xwb. Yog li ntawd los txog niaj hnub niam no, pom tau tias cov neeg uas tau kis tau tus kab mob no yog muaj coob li ntawm 11 lab 9 xees leej, thiab tau tas lub neej txoj sia vim kis tau tus kab mob no yog 740,000 tawm leej. Yog li ntawd niaj hnub niam no nyob rau lub teb chaws Amelikas tau muaj cov neeg uas tau tas lub neej txoj sia los ntawm tus kab mob COVID-19 no coob dua 133,000 tawm leej lawm. Thiab kuj tau muaj cov uas tseem tau tus kab mob COVID-19 no yog 3 lab leej. Ib tsoom mloog hmov thiab tshua, tsis yog tias teb chaws Amelikas xwb, tau ob peb hnub dhau los no nyob rau hauv teb chaws Brazil, tus thawj coj nyob rau lub teb chaws Brazil kuj tau tawm los hais tias teb chaws Brazil yog ib lub teb chaws uas kuj tau kev puas tsuaj los ntawm tus kab mob COVID-19 no. Yog li ntawd teb chaws Brazil thaum lub hauv paus tsuas yog lawv npog xwb. Txawm hais tias teb chaws Brazil yuav muaj cov neeg uas tau nruam sim los yog tag sim neej rau tus kab mob COVID-19 no lawm li 60,000 tus lawm los teb chaws Brazil niaj hnub niam no yeej tseem muaj neeg mob tus kab mob COVID-19 no, thiab tsis yog hais tias yuav yog pej xeem xwb, lawv tus pha tha na thi bo dis Achi Boso Marus los kuj yeej yog ib tug uas mob tus kab mob COVID-19 no, vim yav tas los nws tau saib tias tus kab mob COVID-19 no nws tsuas yog ib qho teeb meem me me rau hauv teb chaws xwb. Yog li ntawd nws kuj thwm npaum rau tus kab mob COVID-19 no, thiaj ua rau nws tus kheej kiag los thiaj muaj tus kab mob no, vim tias yav tas los nws kuj mus kuaj ntau li ntawm peb zaug lawm, tiam sis kuj tsis pom tias nws kuj muaj tus kab mob COVID-19 no thiab. Tiam sis dhau los li ntawd nws kuj muaj a kas hnoos los yog hais tias zoo li mob taub hau diam hau li ntawd, nws thiaj mus kuaj yog zaum plaub thiaj ntsib tau hais tias nws muaj a kas npuam los yog hais tias muaj a kas rau tus kab mob COVID-19. Yog li ntawd nws thiaj mob siab kho nws tus kheej. Dhau los li ntawd lawm nws thiaj tawm los hais rau ib zej tsoom sawv daws nyob rau teb chaws Brazil hais tias kom txhob thwm npaum, kav tsij mob siab hlo rau tus kab mob COVID-19 no. Tseem ceeb tshaj plaws kom niam txiv zej tsoom sawv daws siv ntaub npog qhov ncauj los yog hais tias tsis txhob mus nyob coob coob ua ke, vim tias tus kab mob COVID-19 no nws yog ib tug kab mob uas tshiab thiab ua rau tus kab mob no tuaj yeem tawm ntawm neeg ua pa mus nyob rau saum huab cua tau ntau xuab moos dua qub lawm thiab. Tsis tas li ntawd, oo kas a na mais loj tseem tau hais ntxiv tias kom txhua lub teb chaws mob siab txog kev tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no, vim tias tau ib ntus yav tas los twb pom tau tias tus kab mob no ntaug zuj zus mus lawm, tiam sis vim neeg sawv daws thwm npaum rau tus kab mob no thiaj li ua rau rov pom tau tias tsoom neeg uas kis tau tus kab mob no rov los nce siab zuj zus. Yog li ntawd kuj muaj ntau lub teb chaws uas tau mob siab txiav tsis pub lwm haiv neeg sab nraud tuaj nkag rau yus lub teb chaws. thiab kaw tej chaw ntoj ncig nyob rau hauv yus teb chaws, tsis pub neeg mus nyob ua ke coob coob, vim tias yuav yog ib qho phom sij rau kev sib kis los ntawm tus kab mob COVID-19 no. Ib tsoom mloog sawv daws, raws li peb mloog los ntawd yog xov xwm hais txog tus kab mob COVID-19 uas rov tshwm sim ua rau pom tias tus lej nce siab zuj zus nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd hnub no kuv Ntxawg Thoj los tham pem xov xwm me ntsis me ntsis me me li no rau peb sawv daws tau mloog. Kuv ua tsaug uas nej tseem los koom kuv nyob rau kuv tshooj YouTube no thiab. Foom kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.